Sans courant, sans eau, sans route, avec précarité diabolique. J'ai vu la pauvreté, oh là là, oh là là, les gens sont très pauvres, les gens sont trop minables. Sans route, ils sont enclavés. Geno TV, chaîne kitoko. Image na yo na monde entier balelango makasi. Geno TV na ngai, bana Kin basepeli makasi. Ba diaspora, bana Congo. Bosunga Geno TV ekende liboso. Chaîne monene, Geno TV, chaîne monene. C'est un accueil plus que délirant que la population du territoire de Dibaya a réservé à leur digne fils Joseph Tshiantumba, l'homme du changement, venu remplir son devoir civique le jeudi 16 février 2023. Cet homme de changement s'est fait enrôler à l'Institut Kapikoudé dans la mission Chikula, ville de Tshimbulu, avant d'arriver dans le village Nsampi, où il a été accueilli par une foule immense avec laquelle il a eu à échanger sur les points qui le préoccupent en vue de faire avancer cette contrée. Je suis dans mon village. Félix Tshisekedi a décidé, a dit que si quelqu'un appartient à ce Congo, il doit avoir une origine. C'est comme ça que moi, mes origines, c'est ici, où je suis né, j'ai grandi, j'ai étudié ici. Voilà pourquoi j'ai pris la décision de retourner chez moi. Nous sommes ici à Chikula, qui est dans le territoire de Dibaya, pour que toute la population ayant atteint la majorité de récupérer sa carte pour savoir exercer son droit d'ici plus tard au mois de décembre. Joseph Tshiantumba a échangé avec les chefs coutumiers sur le développement du village Nsampi. Bututukula momane tuetu bamfumu tupete nzubu, tupete nzubu bualu bituamana tupeshi mioto tukaji nayi. Tudi bamanye ne mu 145 territoire idi Felix muenze muenze programme mulongolole njila idi ne tshia kuenza, kadi tudi ne njila yetu ya mu mpata bilondeshele bu mutu bayibikila. Tudi ne route numero 1 eu udi ba mu 145 territoire badi bamuela badi bamulongolola apa too ne muena ditu, kadi tudi ne njila bu mudi njila wa undi meme wowo badi bamuamba ne njila wa mu mpata udi upatuka too ne kua mupompa kua ba Tshisekedi. Attendu au village Kamwena Nsapu, Joseph Tshiantumba, cadre du parti politique de l'Union pour la Nation Congolaise, cher à Docteur Vital Kamerhe Lwakaningini, Joseph Tshiantumba s'est fait un bain de foule d'aucuns pouvaient s'imaginer. Devant les autorités locales et des centaines des habitants du village environnant venus lui témoigner leur affection et écouter son message de sensibilisation. Bakwakate moyo wenu bakuma ya moyo moyo wenu bakamuna nkwebe moyo wenu balimokotuni kayandekele batatu chiyanda yana kayandiyandakele bangai baba butikabakai baba butiyanda twenu baba butiyanda twenu nyinyi ni yakumpara kwenu wandukulu munda memiji Joseph Tshiantumba wabwakodo moshomeso wakadukonu kulumuna bintempa mwena kashuba kakala na musenga katika mwana kabula kushima meme nisango muluko pamwana mulowo wafa ulibatelijanje nakakujitume kukwati chanzo cha chef batu beshenje nakubona chanzo cha chef mpoyi mameu butuku ni munyi machwanya ajili chef mpoyi chef mpoyi lero chakunyanga mvula tupasi bokulu apa tufika pe na midi tujemasha batavanga. Autour d'un foyer ancestral, le pouvoir lui a été transmis par les autorités traditionnelles. Enu wa mu bidudu. Très bien. Janjina Nchatumba Joseph wa Bwakado. Bwakado wa mukulu. Moshe meso akalukondo mpulu muna bintempa. Muena kashipa kakalanda musenga kadi kamuangala ka buloba bujima. Meme ndi nsanga wa mu lupongo bangele mulawu bafu. Ndi muena ntumba muamu nakufika lelu mumbuka ku tshinsansa mwendi ni mokudi wa baba babo wakafundisha pachimanga mukolo nakwa ni babu wanyu. Kiyei babu tokushanini bakafa babu. Il s'est désignalé que Joseph Tshiantumba a cité le tournage dans son village natal où il a offert quelques dons nécessaires pour combler certains besoins ressentis. Je donne à la sœur pour qu'il donne à l'équipe de l'école, l'équipe de l'école. Nous, quand on était des petits, on était dans ces écoles, on avait des maillots, on jouait au foot. Aujourd'hui, nos enfants qui sont là, ils n'ont même pas de maillots. Ils n'ont rien. Voilà pourquoi j'ai amené ça, je donne à ma sœur. Quel est le message que vous lancez aux bénéficiaires? Aux bénéficiaires, c'est bien entretenir et puis bien l'utiliser pour que nos élèves sachent s'entraîner. Pourquoi c'est pas le maillot pourtant que les autres donnent d'argent et autre chose? Non, c'est pour détruire. Ce sont des voleurs qui viennent, qui ne se voient pas dans ces élèves-là. Moi, je me vois dans ces élèves. Les élèves doivent avoir des maillots pour s'entraîner. Quand vous donnez l'argent aux élèves, ce n'est pas, ça ne les aide pas. Bon, papa, badi bamene ngakuri mushiluba. Nenji mundele kudeko. Inji wenu mubi dudu. Inji Joseph Chatumba. Moshi meso akalugondo mpulu muna bintempa. Mwena kashipa kana na musaka. Kamwa kamwa kulo bushima. Kimeme nankulu mwekolu wetu. Nakwante carte kanyi lelu bo kombiri bantu betu bonso ni. Anga tai carte kenu. Bonso. Kanu kidi carte bor carte ang chinguma. Chinguma cha mumbuyi. Bo kubati kukuma bantu masashi bashaji. Ika de carte ak. Bo manyi ni jibu ja masungula. Il s'agit du village Kena Kalamba, où les bénéficiaires des dons n'ont pas tardé à donner leur témoignage. Je suis très contente de les voir dans notre milieu de Dibaya 2, là où nous œuvrons pour la population dont nous sommes responsables au lycée Tudibambe. Je suis très contente d'avoir une offrande pour les petits-enfants dont nous sommes responsables. Et aujourd'hui, ils sont contents de les recevoir. Et ce que nous voulons est de bien les garder pour l'avenir, pour ceux-là qui viendront après eux. Aujourd'hui, ils ont reçu, demain, ce sont des autres qui vont en bénéficier. Nous lui disons un grand merci d'avoir songé pour les petits. C'est l'abbé Frédéric Mutombo Moulumba, le préfet de l'Institut Kapiko. Vous savez, quand quelqu'un jette un regard positif sur l'éducation des enfants, c'est quelque chose à encourager. Nous sommes obligés d'encadrer les enfants pour qu'ils puissent avoir la formation intégrale, c'est-à-dire des hommes et des femmes suffisamment intelligents et bien formés intellectuellement aussi physiquement. Et les dons aujourd'hui que nous venons de recevoir de M. Joseph vaut son pesant d'or parce que ça entre directement dans la formation de la jeunesse dont nous sommes responsables. Nous lui disons sincèrement merci. Comme partout, il a passé son message fort, était de sensibiliser la population de s'enrôler massivement en vue de changer la classe politique. Tu peux, tu peux envoyer ton message au bout du Mukacha mbutu kundu kusomba. Ngamdi kidi kamere uju ngamdi kidi kwa. Inye kwa. Kadi imana kamere mchatuma. Wewe kama unasa tuye no kwenu. Nini? Nakampuchisha akafuatilia kanyinyi. Nakambi tatu wanyu wakandela. Bantu bonso bakwaka mwenasa kweko. Bakwakena karamba. Bavado kwetu mundeshi murutide. Chamwa kalamba mwishi. Makashichama. Kwetu kumpa. Enfin, le pouvoir ancestral lui a été remis par les autorités traditionnelles de Kena Kalamba avant de regagner la ville de Kananga avec sa délégation. Tudi ne disanka dia bungi bua muana mujimine. Bu mutu bankambua betu bamba ne, utu wajimina banganyi apa? Kadi bua bamfumuende udi wenza munyi? Mu bukokeshi bua grand chef wetu Kamuena Nsapu Kamuena Kantumba Nkola Bayende Mbukula Diulu Sapu wa Kayembe ne Kapinga mu bukole bua Kena Kansokola Muena Malengo Nkongo Kalonga badi banga kapena ka tshikasu muoyo wa kalukongo wetu bakamba ne kubala umu nkuenza tshinyi lelu wa mutamenzo zolu wakila wakazokola lunkanka lelu udi mu majamu a banyinke mufuongu wonso majimbu wonso a butuku na munyi lelu mu diyi ne milayi ya bankambua betu titukupeshabi kudi wenda konso nansha munda mua mayi, nansha mu mpata, nansha mu metu, nansha mu bafu. Lelu nimero yebe ya kupatukamu wasa webe muitu mu tshianda lelu tokumusungula kudi uya kumpala kua banene, kumpala kua bakese, kumpala kua bipi, kumpala kua bamanyi ba pa mutu pebe ne kumpala kua bamanyi ba mu tshibidi tshiebe. Webe mpala ikale ubalakana mutoto kulu imana pa mpala pebe. Mu dina dia mikishi yonso ya bakua tshilombo, tshimpo muoyo mudi tatu wa bunsanga. Bakamba ne mwana ukena pende mambo akenza tshinyi apa lelu okupeta diyi dia bukokeshi. Jamais vu et du jamais entendu. C'était la mission principale, c'était l'enrôlement, la mobilisation à l'enrôlement. Parce que nous voulons qu'en 2023, que nous ayons des institutions sur des Congolais et des gens véritablement élus et choisis par leur peuple respectif. À nos 3 jours, à l'intérieur du territoire du Baya était exceptionnel. On nous a accueillis, nous avons parlé, nous avons mangé et nous avons bu. Et le peuple était très content de notre passage et le message était très bien écouté et très bien suivi et très bien assimilé. Nous avons parcouru de Chikula, de Tshimbulu à Chikula et de Chikula chez Kamuna Sapu, les grands chefs, sans courant, sans eau, sans route, avec précarité diabolique. J'ai vu la pauvreté, oh là là, oh là là, les gens sont très pauvres, les gens sont trop minables, sans route, ils sont enclavés, ils n'ont rien à manger, ni rien à boire. Des territoires, un territoire entier, des secteurs entiers, sans courant, sans école, sans eau, obscurité à partir dès qu'il est 17 heures, c'est le noir absolu, un noir infernal. Voilà pourquoi l'autorité locale, c'est un peuple abandonné comme ça à lui-même, c'est vraiment un assassinat collectif. Et puis ceux qui l'ont fait, ce sont des assassins. Ils doivent penser.